country people, you are watching Hope of Nation Media. Please, my people, make we pray to God, make God carry everything wey dey go on in this world, make God comot am for our neck. Na im be the prayer wey everybody dey pray come reach today. So we all know wetin dey happen for this world now, when Russia dey throw bomb and dem dey throw hook enter inside water take dey catch fish come outside. But the thing dey really dey touch me, and e get one post wey I read for social media say the Ukraine gov president, he come outside say, okay, the time wey he take call AU leaders, say this post, this message wey he dey send to Europe leader, and if dem no see am again, na the picture na I dey show you now, wey he take dress like person wey dey go for war front. As a president of a nation, if anything dey happen to a country people, na him suppose make e dey front. Na him make this man, this president, na him make am dey front. So e get another video or another picture wey me myself come see, wey Muhammad Buhari dey talk say Nigeria is watching. Nigeria is watching who? Russia or Ukraine? Na him Nigeria dey watch. We no come understand which one Nigeria dey watch. Make una still see the post of Nigeria president wey dey talk say Nigeria is watching. Na the post na him be this one. The thing e don tire me, my people. So make we dey pray to God, make God really help us, make he carry this war comot for the world neck, because we just dey pass through one pandemic now. This coronavirus dey go, another thing just still continue for this 2022. Na so we go dey, na so we go remain, wey different thing go dey happen for this world. UK president don call Europe leaders, tell dem say he just wan make this call. Maybe this call go be the last call wey he go make to Europe leaders. If dem no hear from am again, make dem know say he don follow the war go. Una hear so, the thing really torturalize me. The thing really shock me to see a whole president of a country, he carry gun, carry everything, go to the war front. And Nigeria president, Boko Haram dey kill us. Nigeria president never shake body. But Nigeria president dey tell Russia say they are watching. Wetin dem dey watch? Wetin Nigeria president dey watch for Russia body? I beg my people, make Nigeria no use their hand. Make our president no go draw us come outside where our hand never reach. Make we beg Muhammad Buhari, make no go draw us go reach where our hand never reach. We no go fit follow Russia fight. I beg Russia, our president no know wetin he dey talk.